Embaixadór Timor-Leste ba Kamboja, Hermenegildo Lopes Kupa dehan, wainhira Timor-Leste sai uma-na'in hodi lidera Prezidénsia Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku ka ASEAN iha tinan 2029, sei fó vantajen boot ba nasaun ne'e nia futuru. Deklarasaun ne'e eis-embaixadór Timor-Leste ba Kamboja, Hermenegildo Lopes Kupa, hato'o ba STL Kinta ne'e, wainhira dada lia ho jornalista STL iha Timor Plaza. Kupa dehan, se wainhira Timor-Leste susesu sai uma-na'in hodi lidera Prezidénsia ASEAN, vantajen boot ida mak ekonomikamente, marketing, no importante liu mak Timor hanesan nasaun ne'ebé ki'ik, maibé nia naran sai boot iha mundu. Eis-diplomata Timor-Leste ba Kamboja ne'e dehan tan, Timor-Leste sai ona membru permanente ASEAN, no bainhira lidera fali ASEAN sei hetan vizita husi líder mundiál sira, hanesan líder sira husi Amérika, Rúsia, Xina, Japaun, líder sira nasaun boot iha Europa no parseria internasionál seluk. Ho vizita husi líder mundiál sira-ne'e hanesan oportunidade ida ba Timor, tanba naran boot iha mundu, no mundu hahú hateke ba Timor. Tanba ne'e hanesan nasaun, Timor mós presiza hahú prepara an, em termos de infraestrutura báziku, rekursus umanus, no mós rekursu turístiku ne'ebé Timor iha hodi hatudu ba mundu. Ho ami-nia prezidénsia, ami sei konvense líder sira ASEAN ne'e tomak para ita hodi lori Timor-Leste ne'e sai membru permanente ASEAN. Tantu ne'e hanesan impresivu ida tebetebes durante ha'u hanesan embaixadór, ha'u aprende ba sira-nia preparasaun. Sira mós la'ós país modernu liu ona, ou saida, mas tanba sira mós hanesan nu'udar nasaun soberanu, bainhira atu asume responsabilidade ida husi ASEAN, sira mós hakarak prepara kondisoens. Kondisoens infraestruturas, tanba ita presiza simu ema mai, hanesan se bainhira ita maka bainaka, ne'e xefe de Estadu, xefe de governu, ministrus, seidauk delegasoens, ita bele total líder de'it kuaze 100 e tal. 100 e tal. Ya. Vantajen saida mak Timor atu hetan husi ne'e se bainhira ita sei susesu lidera iha 2020? Ya. Vantajen ba ita boot halimar, vantajen ba ekonomikamente, vantajen ba marketing. Para atu ba mundu internasionál ema atu hatene katak ita-nia rai ne'e, ho rai sira seluk hotu. Nasaun ki'ikoan ida, prezidente Amérika, ou prezidente Rúsia, ou prezidente Xina, atu mai ita-nia rai ne'e susar tebetebes. Tanba ita rai ki'ikoan. Ministru de'it mós atu mai susar. Entaun se ita tama ona membru permanente ASEAN ona, bainhira ita maka lidera tan fali ASEAN, sai bainaka, ha'u fiar katak mundu sei hatene hotu Timor ne'e nia naran, Timor ne'e ne'ebé. Prezidente Amérika mai de'it, rona de'it, nia mai iha ne'e de'it, mundu média iha hatene ona. Josefa Parada, Michael Malimau, STL News.